Three, two, one. Firstly, guys, can you It's been a long So hello, kamra kardom kurang, welcome back to my YouTube channel. This is Kimrit TV, TV, TV. तो आज मैं जाने वाला हूँ first Karbi Anglong YouTubers meetup, आज 20 दिसंबर। जिन लोगों ने ऑर्गेनाइज किया है, अच्छा ही किया। 2 साल से पहले हम लोग सोच रहा था ये इवेंट रखने के लिए, तो उस वक्त इतना ज़्यादा नहीं है कार्बी आंगलोंग यूट्यूबर्स लोग, तो अभी बहुत टाइम आ गया जो हम लोग कार्बी आंगलोंग में भी यूट्यूबर्स मीटअप रख सकते हैं। तो मैं भी रेडी हो गया, अभी थोड़ा चाय वाय पी के जाऊंगा। जगह रिक्रिएशन पार्क में होगा, तो यहाँ से जिस जगह में रह रहा हूँ, एग्जैक्टली नहीं बता सकता, गूगल मैप पे चेक करूँगा, उसके बाद यहाँ पे, वहाँ स्क्रीनशॉट लेके यहाँ पे डाल दूँगा कितना किलोमीटर है। तो ठीक है, मैं अभी रेडी करता हूँ। तो अभी मैं रेडी हो गया। तो वहाँ पे कुछ गाइडलाइंस दिया है, हर यूट्यूबर्स को कार्बी शर्ट नहीं तो कार्बी मफलर, मतलब वो लेना पड़ेगा। तो मेरे पास अभी मफलर नहीं है, अभी शर्ट है, लेकिन फिर बाइक से जाना पड़ेगा ना, तो थोड़ा ठंड लगेगा, कांप जाऊंगा, तो ठंड से मुझे खुद डर लगता है, थोड़ा साइनस है इसलिए। अगर मफलर होता तो इसके, शर्ट के ऊपर जैकेट पहनूंगा, उसके बाद वो मफलर पहनूंगा, यहाँ नेक पे लगा लूँगा। तो ऐसा भी नहीं हो रहा है अभी, कहाँ से लाऊं? तो let's see what will happen. Karbi mane, Karbi along cover video mane methang story script pensi mane Karbi video, cover video si ho. Lapen nelitum along nangcherapdun ke lapu alangli Terang, Terang TV alangli heno director lo. Lapen Abok me wala. Neli YouTube channel amen lake Rangmukrang Vines pu. Nanglitum ta pine la lang-ok kengtham nangvanpi pusi matha ta. Avarsing Rongphar alangliphan sitame kevang aphansi choningri iklo. Yo, yo. Karbi Entertainer. Oh, kardom. Avarsing Rongphar, pen nelitum channel lake Karbi Entertainers pu. Dei, kardom. Choro parpiklo. La, Vincent ta bang pati chet mati kumar ni. Tangte, choro parpiklo, lapen kehangpon thunang ilitum lake kehai, Singhon, Jameson Terang, alangliphan sitame kevang aphansi choningri iklo. Om Samrong Yam Garu Om by Savior's hand. Lasi ke Asongja Terang. Sitame Asongja sitame neli non nangkok ke. Karbi Creative. Ini mane tangka phantom matha damde he, labangso YouTube channel khuli abang ke. Hong no background ta. Pulo isi. Suresh pala isi tam la he. Lapen, lapen, supporting no, lapen. Mane, Bimresh ta ekdom pura. Vlogger lo, non lo ekdom pura. Non lo ekdom daily vlog. Labangso. King videos so that it may create, I can remember in my future. So I create a small channel, Tiwa Boy. So it's name is, oh, I'm Emen Mukrang. No. Emen action food. What's up, bro? Yes. Nang channel men I got Karbi Guy DSNH. Ke support kita yang deh. Love you all. Labangso alam arjan kan teman apa? So, all are my favorites. Chinghon pik ni kwan ni. Oh. This one. It's my. Champion! Oh, yeah. Kalang, kalang. Choro parpik, culture nat pulo charli dunji putang hedi. Alangli ha kelun kekan la kecheng nang kejut pulo tu dana kan he. Culture nat la salang. Ingat sih, idam tu, itu mah choro dina. Parpik nang itu dulu nang dong dan. Dap bang po nang eh. Dap nang eh. Mai, mai. Tapi ave aphanta kaprek kaprek kan kevang atum aphan sitame ning arong olo dak Diphu angkang nanglitum sode atum sitame dang chetong jongko ning arong lo lapen nanglitum pen chetong rong pamit ning arong lo. Diri cholang chun longle, gari do tovar ave, tovar do dolong ave, school do sanbang ave, office do bainong ave, ATM do tangka ave, ave. Nangji na. Lungvek nangji. Tangte aphrangsi nelimen si nangchethan-ikpo. Nelimen binong Sarnongklar Hanse. Hala Sarnongklar Hanse pu men nangpitong thip thek po, lasi SNH pusi chibi rong lo. Dasai. Dasai. Mehai. Labangso amen kelong dam ke neli si ke Thailand along si kelong dam. La SNH pu la hadak isi program do hadak ke do si hala Vietnam pisi hala amen abang ding-ong amat nanghang thekthede ti, Sarnongklar Hanse pu ani ding-ong amat nanghang thekthede ti. Lasi SNH pusi nephan nemen nangbilo. Amat laso abang si chibi rong yo. Laso. Welcome to Lomso. YouTuber do anda. Nelimen ke Abor Teron pu. YouTube channel amen ke Abor Langni pu. Oke, aphanta. Pini ladak Karbi Anglong YouTuber meet along dot neli kami nangchetongdun long kot. Choro lo, ada ning arong lo. Tapi pini Nelimen Mare Birsa Enghi. Nelimen Dolong Kamaji la. Neli channel amen lake The Karbi Collective Segment. Nelitum cherap kai thom. What's up? The sky is up. I would like to introduce myself. My name is Bornali Kramsapi and I'm from Dengaon. Actually, I'm not a, like, prominent YouTuber. Iphan ke bang chinang ke pore nang. Dance video ni lang neli post post pedet ma. No, dance video pima do lasi post ret, post ret, post ret. Mana ni lazy pig? Lazy ke neta lazy abang. Lazy pig. 2-3 months pen ekbar lason regular maintain ke continue. I can watch you for a lifetime. Forever fascinating. You gonna never stop running. You're my cinema. Thank you. Kardom. Neli men ke Waisong Bey pu, lapen asi cameraman ke Waisong Vlogs pu matlo. Lasi ne kevang abang ke ticket langjun. Balong ari pen. Dok. Yes, teman. Choro pajari ko. Tumne organize ne pulote ilitum ta chetong te. Mata ta mata te mata. Channel amen ke Dera Sifa TV ta. Oh. Oh. Dera Sifa TV. Pini kachetong YouTuber Sporting Injir Bhuvan aphanta kardom chipilo, kardom. Neli men ke Mohon Teron pu, lapen neli YouTube channel ke Thongnokbe Kronjang Creative pu. Kopi pusi Thongnokbe Kronjang pu, neli Thongnokbe arum asi Thongnokbe Kronjang pu neli YouTube men chibikoklo. Lapen neli rong abang ke Bornirja, Bornirja Langmili. Hala non Karbi Lammet Amei kebi adim hedi. Ado padi korte ingjir. La lamthe atipun nang lapen ke kosonsi ladak kachemarik ma pu. Aji si nang. Aro, neli men ke Minjar Dalo. Lapen neli dak isi tema. Lapen neli channel ke Minjar Dalo Pocket Studio pe. Kita Rapa, acara pen. Kardom dei. Tangsi West Karbi Anglong. Mahal, mahal. Iya deh. Tuh, Kimris jo. Neli channel ke kethom do. Isi abang ke Karbi Creative pulo. Acha. Isi abang ke Karbi Creative Plus pulo. Ladak abang neli vlog slice upload lo. Lapen isi abang ke Roxy Gaming. Firstly ke neli channel along neli vlog sedang pulote intro jebi. Kadokave ta. Hello, kahana public, kardom kurang ku, welcome back to my YouTube channel. This is Kimris TV, TV. Aphrangsi neli men abang ke Atur Tisso, lapen neli kedo ke Longkom Aji. Longkom Aji pen dopik von. Dopik von. Do. Lapen neli kecharli bom ke dak Assam University Diphu campus lo. So, ning karong lo. Dak organizer atum aphan lapen dak nangkechetongdun an atum aphan ta ning kechelo alam abang ke pulo. Karbi Anglong ta lapu-an do YouTubers atum. Lapen pini arni lapuson nangkechetong ke arni mepiklo. 20 December di, lake memories lo. First Karbi Anglong YouTubers meet up di. Lasi kadokave ta ning karong ma karong de? Dopik lang apot lasi neli lamthe pading-un-elo. So, choro lo, kardom dei. Choro parpiklo, Kimris TV alangliphan sitame. Lapen ke puthot hangpon thunang itum nangpangnek po busi. To thalai oi. From all the good things we've been through, that this time right here. Oh. I know we'll have to Pai, ole katun hai he. Katun lo te kangchek he. Ani ta CCTV ta toko. Apai aphan than lo te hala ba. Apai pe apai. Ke than dai le che. Oh, air hostess ke. Siapa ke? Expression labang ke. Sarpi ke hai asupi abang ke IAS officer si kachemanji. Eso duna kok si ke ho. Bang. Yong, alam bang ya. Lasi pini choningrilo Karbi Anglong arat atum aphanta. Lalo, itum Karbi Anglong along pen bang subscriber ta.